No busques más, aquí está el mejor juego de la historia, Stray. Este juegazo va de ser un gato en un mundo de robots y obviamente tienes que hacer cosas de gatos. Correr, saltar, tirar cosas. No, ¿eh? Pillar refrescos que te cheten, rascar el sofá. ¡Oh sí! ¡Oh sí! Restregarte y pedirle canciones a los robots para dormir. Tendrás que recorrer una ciudad tan guarra como tu cuarto. Tus enemigos serán esta especie de buñuelos pesadísimos y contarás con la ayuda de este mini dron. Encantado, mi nombre es Choyómetro. ¿Te interesa un 2x1 en Ciberpienso? Ya sabes, el mejor juego de la historia para principios de 2022.